Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Independence Day katalonji aphan arni kanghong. Karbi Anglong Autonomous Council pen karkok karphek asai kedeng. Sarupathar constituency along MAC victory rally amei kepadopon. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non archiktha birta angton pen. Paipai 15, hotur arideng pen detpi Bharat kejok arni. Detpi anokbe atum apran chethondut aphi, Paipai 15 arni Bharat swadhin longlo. Karbi Anglong along ta detpi kejok arni katalonji aphan kesik kedang amo pajutpon tanglo. Paipai 15 lake Bharat swadhin kelong arni. Bharat mate detpi along kethenei arong aje mate festival lo. Non aphong ta Karbi Anglong District Administration pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Independence Day arong along angbong katalonji aphan March Past aseke padoponlo. Pining akele arve nangkesun ajok Independence Day katalonji adim Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam hidi inghan asa ason manlo. March Past kapaklangji aphan kapathu aklam along inghan langbung langpet aphan panungkuk pen Diphu rongsopi along kedo-an school osomar atum parade aphan March Past charlidunsi Bharat kejok arni aphan inghongkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Joyshri Daulagupu pen kejapon Paipai 13 arni Council Secretariat athekup Council Donwaripi lapen Karbi Club Rongnihang School along karkok karphek amo keklem paplengpon. Clean Karbi Anglong Mission, CKAM pen Paipai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat athekup Council Adonwaripi lapen Karbi Club Rongnihang School adung karkok karphek amo deng pen kapangthir ajaimek pachunpon. Karkok karphek amo along Joint Secretary Dhaneshwar Ingti, Birsing Ingti pen chenglok penang an Council asaiphu lapen chokomar atum chetongdun. Paipai niphai 13 arni Japralangso Cultural Hall along kepadopon amei along Dhormen Bey pensi mei chariponlo. Lapen Honaram Singnar pensi kachetongdun alohi atum aphan pachinipon. Alohi sarpo aman pen EM Jagat Sing Ingti chetongdun. Lapen Robi Rongpi, Lokhiram Rongpi, Maheshwar Tokbi, Kareng Teronpi, MAC barim Riso Singnar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Ingti aphan karchopon amei along ardi pidun rinti. Labangso amei along local committee lapen self help group atum pen chenglok Sarupathar arat atum EM Ingti aphan archopon. MAC kilik ahut rat atum aphan lamchak kepipon. Vote kelong ke-ongnei a polling station atum aphan nong-e pipajirponji pu alam ateng pen pen kechengsi nong-e kelong number Adarso polling station atum aphan sika 5000, adunthu anong-e Vophong polling station atum aphan sika 30,000, ingdeng kethom anong-e Dilaujan polling station atum aphan sika 20,000 lapen akaprek kaprek polling station atum aphan nong-e sika 15,000 an pipajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Ingti arideng pen Sarupathar MAC constituency angkang ningkan 15 EM kemandun abang kavedet ajok kachingthurdun paphidundet asonlo pusi lamthe jaipon. Lapen kevangji arni pen ke kachingthur asai an ke keklemponji alam chethan chemumponsi mei mesen pen pachunpon pusi birta longdun. Diphu Taralangso Singmirjeng achetai along Paipai niphai 13 arni anerlo porphai 11 ra achitim apor pen Klarjir Production pen kasonsepon Simnangbi pu alam arjan mohor kenep amei padopon. Labangso alam arjan non kevangji Paipai niphai 17 arni pensi mohor kenep asai pangchengponpo. Simnangbi alam arjan kasonse lapen jalinponji abang Jameson Timung. Cheparjan bangphu bangphi atum lake Rahul Terang, Omphu Ronghangpi pen chenglok penang an kacheparjan dunji atum do. Anparta bangso mohor kenep amei kepadopon along KCS meiphu Chandra Sing Kro, EM barim mate KCS kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KFS kongchunbang Wilson Timung lapen akaprek kaprek abangphu bangphi atum chetongdunsi mohor kenep amei ardi pidun pusi birta ripdunlong. Labangso film aputhak nelitum atomo so ke lapu henlo mane family film, family lapu kachelang un-epo, longle aputhak chelang un-epo. Anlote last abangke Hala kacheparjan pon hala actor, actress. Actor, actress atum abangsi pamepo. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, la-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.